Mi ta contento cu e bario, mi contento cu e hacimento limpi, pero nos ta falta algun cos mas. Nan a nos pone un lugar manera haci un gym, un cosa ki bou nan pa biba e bario. E lugar a keda hopi bon limpi. Anyway, ta mantene, nos mester sigui mantene, no tira sushi, a haci un fabor, yama truck bin coy bo sushinan, pasobra esun di mi ta limpi, ami tin problema. Y e reaccion cu nos ta ricibiendo for di habitantenan, nan ta sumamente contento. Akinan por mira con e trapi akinanan, ora cu a wordo poni e trapi akinan, e esnan cu ta sali bay trabou, bay haci nan diligencianan, ku ta krusa kinanan, nan ta hopi kontento ora ku a bin un trapi i awor aki nan ta kontento ku e área aki ta limpi paso e trapi ta tei pero e mondi a keda. Pero awor aki bo ta mira ku el a keda masha masha bunita. Ta yega un momento ku nos tur lo wak atras i bisa, ey wow, nos bario a haña su desaroyo, el a haña lokual ke meresé i komo habitante i bario nos Tin ku zòrg pa mantené tur kos ku nos haña i hasi bon uso di dje.